Selamat datang di channel embongan. Hari ini kita wisata di Kampung Bibit, kawasan Plemahan, Pare, Kabupaten Kediri. Kita bisa beri mohon bantu like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Di belakang juga ada. Belakang 315. Oh, 315. Ya, nanti bisa ditukar makanan senilai 3.000 per kepingnya. Berarti senilai 9.000 3 kepingnya di dalam. Tiket masuknya 2.000, ada vouchernya 3.000. Dalam baru 5.000. Adik sepupu, aku punya adik sepupu. Masih di channel embongan. Hari ini kita di Kebun Bibit, tempatnya di Desa Plemahan, Kabupaten Kediri. Yang baru tahu channel ini, mohon bantu like, komen, dan subscribe.
Dawet setunggal, es kopior, es gadis, cendol dawet. Anu Mas, kalau cendol dawet tambah 2.000, kalau es gadis pas gak tambah. Iya. Kalih niku wae. Ya pas. Jam berapa ya buka ini gitu? Jam 7. Jam 7 sampai ya jam 7 ya kesini masih jam 8 masih Tiap hari? enggak, Sabtu dan Minggu. Berarti hari Senin sampai Jumat tutup ya berarti belakang? Iya belakang tutup, cuma di depan kan 24 jam. Kan nanti kalau liburan jualan. Insya Allah kalau ada nggak ada halangan. Panas mas kan? Disuapi. Atur dong, monggo. Terima kasih telah menonton video ini. Masih channel Embongan. Yang baru tahu channel ini mohon bantuan komen, like, dan subscribe. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.